El grito de Mónica resonó en el aula como un trueno en la Giralda, rompiendo el silencio opresivo de la clase de Derecho Constitucional. Paula, siempre robándome el protagonismo, como si fueras la única con derecho a brillar en esta universidad. Sus ojos, negros como el Guadalquivir en tormenta, se clavaron en los míos, y en ese instante mi corazón se detuvo, no por la rabia, sino por el deseo traicionero que me invadía cada vez que me miraba así. Me levanté de un salto, derribando la pila de libros sobre la mesa, y respondí con voz temblorosa: si tanto te molesta, Mónica, deja de obsesionarte conmigo y enfócate en tus propios fracasos. Sevilla bullía ese septiembre de 2018 con el calor residual del verano andaluz, un bochorno que se pegaba a la piel como el jazmín trepador en las paredes de la Triana. Yo, Paula Ruiz, acababa de cumplir 22 años y había llegado a la Universidad de Sevilla con el peso de las expectativas familiares sobre los hombros. Mi padre, un abogado de renombre en el barrio de Santa Cruz, me había inscrito en Derecho como si fuera un destino ineludible, un juramento ante el Virgen de la Macarena. Pero en realidad lo que me impulsaba no era la toga ni los códigos, sino una sed de justicia que nacía de las sombras de mi infancia, de ver a mi madre callar las infidelidades de mi padre con una sonrisa fingida en las ferias de abril. Quería ser la voz que ella nunca tuvo. El primer día de clase, en el aula magna del edificio de las columnas, el aire estaba cargado de murmullos y el olor a café de la máquina expendedora. Me senté en la tercera fila, con mi cuaderno de tapas duras y un bolígrafo que mi abuela me había regalado, grabado con fuerza: mi niña. Entonces entró ella, Mónica Vargas, la hija del decano adjunto, con su melena negra cayendo como una cascada sobre un vestido rojo que parecía desafiar las normas de decoro universitario. 19 años, pero con la mirada de quien ha visto demasiado, ojos almendrados que escudriñaban el mundo como si buscaran debilidades. Todos la conocían, era la prodigio, la que había ganado el debate regional de oratoria en bachillerato, la que caminaba por los pasillos con el aire de una duquesa en el Alcázar. Nuestras miradas se cruzaron por primera vez cuando el profesor, un hombre canoso con acento gaditano, nos pidió que nos presentáramos. Paula Ruiz, de Sevilla, apasionada por los derechos humanos, dije con voz firme, ignorando el nudo en la garganta. Ella se levantó después, su voz un ronroneo controlado: Mónica Vargas, también de Sevilla, y mi pasión es ganar, cueste lo que cueste. Hubo risas contenidas y yo sentí un pinchazo inexplicable en el pecho, como si su desafío no fuera solo académico sino personal, íntimo. La enemistad estalló en la tercera semana, durante un simposio sobre igualdad de género en el derecho español. El tema era candente: la ley contra la violencia de género, inspirada en el asesinato de una mujer en un pueblo cercano, un caso que había sacudido a toda Andalucía. Yo preparé mi intervención con noches en vela en mi piso compartido en el Arenal, rodeada de pósters de Lorca y fotos de mi madre en la feria. Hablé de las lagunas legales, de cómo el patriarcado se disfrazaba de tradición en fiestas como la Semana Santa, donde las mujeres cargaban pasos pero no decisiones. Mi voz temblaba al final, recordando las lágrimas de mi madre tras las discusiones con mi padre. Mónica intervino después, su discurso un contraataque afilado. La igualdad no se logra con victimismo, Paula. Se logra con estrategia, no con emociones que nublan el juicio. Sus palabras me cortaron como un cuchillo sevillano, y en el debate posterior, nos enzarzamos en una batalla verbal que dejó al profesor boquiabierto. Estás romantizando el sufrimiento, le espeté. Y tú lo politizas hasta diluirlo, replicó ella. Al final el aula aplaudió a ambas, pero yo salí con el corazón latiendo desbocado, no por la victoria compartida, sino por la forma en que sus ojos se detuvieron en mis labios un segundo de más. Desde entonces fuimos rivales declaradas. En los pasillos del campus, cerca del Parque de María Luisa, nos cruzábamos con saludos fríos que ocultaban chispas. Ella organizaba grupos de estudio exclusivos, excluyéndome deliberadamente. Yo respondía publicando ensayos en el boletín universitario que desmontaban sus argumentos. Pero en las noches solitarias, tumbada en mi cama con el rumor del río a lo lejos, revivía sus miradas. Cada vez que me miraba, sentía un vértigo como si el suelo de Sevilla se abriera bajo mis pies. ¿Qué era eso? ¿Odio? ¿O algo más prohibido, algo que en mi familia católica devota se susurraba como pecado? El primer secreto que descubrí fue inocente, o eso creí. Una tarde de octubre, lloviendo como solo llueve en Andalucía, tormenta repentina que moja el alma, la vi en la biblioteca de la facultad, no estudiando, sino garabateando en un cuaderno personal.
Me acerqué sigilosamente, impulsada por una curiosidad masoquista. Sus trazos eran poemas, versos crudos sobre un amor no correspondido. Tus ojos, azules como el cielo de Triana, me queman sin tocarme. Azules. Mis ojos eran verdes, no azules. ¿Para quién eran? El corazón me dio un vuelco. Cerré el cuaderno con cuidado y me alejé, pero esa noche soñé con ella, con sus manos en lugar de las mías, y me desperté sudando, culpándome por traicionar a mi propia cordura. La rivalidad escaló en noviembre, durante las elecciones al Consejo Estudiantil. Mónica postulaba para presidenta con un programa impecable, becas para hijas de feriantes, talleres contra el acoso en las romerías. Yo me presenté como alternativa, impulsada por un grupo de amigas feministas del barrio del Macarena, prometiendo transparencia y apoyo a estudiantes LGTBI, un tema tabú en nuestra universidad conservadora. Paula quiere convertir esto en un circo ideológico, proclamó ella en el mitin en la Plaza de España, su voz amplificada por un megáfono que hacía eco en las torres de cerámica. La multitud, mezcla de estudiantes y curiosos, murmuraba. Yo subí al podio, el sol de media tarde tiñendo todo de naranja. Mónica habla de tradición, pero olvida que la igualdad no es un adorno en la mantilla de Semana Santa. Es un derecho, no un favor. Perdí por estrecho margen, y esa noche, en una taberna de la Alameda de Hércules, ahogué la derrota en rebujitos con mis amigas. Es una arpía, dije, pero mi voz sonaba hueca. Ellas rieron, pero yo no podía olvidar cómo, en el mitin, su mirada se había suavizado un instante como si pidiera disculpas en silencio. Al día siguiente encontré una nota anónima en mi taquilla, bien jugado, pero la próxima vez, no te contengas. M. Mi pulso se aceleró. ¿Era ella? ¿O un truco para desestabilizarme? Navidad llegó como un bálsamo traicionero. Sevilla se vestía de luces en las calles empedradas, el olor a turrón y mantecados flotando desde las pastelerías de la Campana. Regresé a casa familiar en Nervión, donde mi padre presidía la mesa con anécdotas de juicios ganados, y mi madre servía el pavó con ojos bajos. Paula, ¿has encontrado un novio decente en la universidad?, preguntó él como siempre. Mentí con una sonrisa, estoy enfocada en los estudios, papá. Pero en la intimidad de mi habitación, con el villancico de la tele sonando lejano, saqué el teléfono y busqué el perfil de Mónica en las redes. Fotos de ella en la feria pasada, bailando sevillanas con un vestido de lunares, riendo con libertad que yo envidiaba. Y en una, tomada en la ribera del río, su mirada perdida, como si cargara un peso invisible. El secreto que me reveló el año nuevo fue el primero que nos unió, aunque no lo supiera. En las fiestas de fin de año en la Plaza del Triunfo, bajo los fuegos artificiales que estallaban como promesas rotas, la vi sola, apartada de su grupo de admiradores. Llevaba un abrigo negro sobre su vestido rojo, y sus hombros temblaban ligeramente. Me acerqué impulsada por el vino y la estupidez. Celebrando la victoria, presidenta, dije con sarcasmo. Ella se volvió, sus ojos brillando con lágrimas no derramadas. Mi madre ha muerto esta mañana. Cáncer. No se lo digas a nadie. Las palabras se le escaparon como un susurro roto. Me quedé helada, el frío de la noche calando en mis huesos. Lo siento, murmuré y por primera vez toqué su brazo, un gesto fugaz eléctrico. Ella no se apartó. Vete, Paula. No necesito tu lástima. Pero su voz era un ruego, no una orden. Regresé a la universidad en enero con ese secreto ardiendo en mi pecho. Mónica volvió cambiada, más afilada, más distante. En clases sus intervenciones eran letales, pero evitaba mirarme directamente. Yo, en cambio, la buscaba en cada rincón, en la cafetería bajo los naranjos, donde compartíamos mesas por azar, en las bibliotecas, donde sus notas olían a su perfume, algo floral y picante como el azahar en primavera. Una tarde, durante un trabajo grupal forzado por el profesor, ironía del destino, nos tocó a nosotras dos analizar un caso de discriminación laboral por orientación sexual. El aire en la sala de estudio se cargó de tensión. Esto es ridículo, dijo ella, hojeando el expediente. La justicia ciega no ve el corazón. Sus palabras me golpearon, ¿hablaba de mí? ¿De nosotras? El corazón es lo que nos ciega a nosotras, respondí, y por un segundo, nuestras manos se rozaron sobre la página. El tiempo se detuvo. Ella retiró la suya primero,
pero sus mejillas se tiñeron de rojo. Ese roce fue el comienzo del abismo. Empecé a cuestionarme todo, mis sueños con ella, donde bailábamos flamenco en un tablao imaginario, sus caderas contra las mías en un ritmo prohibido. En Sevilla, la tierra de pasiones contenidas, el amor entre mujeres era un susurro en las sombras de los conventos, un secreto guardado tras rejas de hierro forjado. Mi familia, devota a la Virgen del Rocío, me había educado en la pureza, misas en la catedral, procesiones donde las saetas rasgaban el alma. ¿Cómo confesar que cada mirada de Mónica me hacía desear lo imposible? Intenté distraerme con salidas, cenas en el Eslava con amigas, donde hablábamos de chicos guapos del equipo de remo. Pero mis risas sonaban falsas, como las campanas de la Giralda en un día sin viento. La primera grieta en nuestra armadura llegó en febrero, durante la romería del Rocío. Mónica, como presidenta estudiantil, organizaba un viaje grupal para fomentar la cohesión. Insistí en ir, pretextando investigación para un ensayo sobre tradiciones y género. El autobús nos llevó al Almonte bajo un sol abrasador, el polvo levantándose como humo de incienso. En la ermita, mientras la multitud cantaba al alba, la vi rezar sola, de rodillas ante la blanca paloma. Su devoción era feroz, contradictoria con su ateísmo proclamado en debates. Me arrodillé a su lado, el hábito prestado rozando el suelo. Creía que no creías en esto, susurré. Ella giró la cabeza, su rostro iluminado por velas. Creo en lo que me ata a ella. Mi madre adoraba este lugar. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y sin pensarlo, limpié una con el pulgar. Su piel era suave, cálida. No llores por fantasmas, dije. Los fantasmas somos nosotras, replicó, y en su mirada, vi el abismo, deseo, miedo, anhelo. De regreso en Sevilla, el silencio entre nosotras se volvió ensordecedor. Evitábamos los pasillos comunes, pero el destino conspiraba. Una noche de tormenta, cuando el Guadalquivir se desbordaba amenazando los puentes, me encontré atrapada en la facultad por la lluvia. Ella apareció en la puerta, con un paraguas roto. Sube, dijo, y caminamos juntas bajo la Triana, el agua salpicando nuestros tobillos. Hablamos de todo y de nada, de las saetas que habíamos oído de niños, de cómo el flamenco era el llanto de Andalucía. Eres insoportable, Paula, dijo de repente deteniéndose bajo un farol. ¿Por qué me odias tanto? Su aliento olía a menta y vino tinto. No te odio, confesé, mi voz un hilo. No terminé. Ella se acercó, sus labios a centímetros de los míos, el mundo reduciéndose a ese instante. Pero un trueno nos separó, y corrimos cada una a su refugio. La primavera de 2019 irrumpió en Sevilla con la ferocidad de un toro en la maestranza, azahar perfumando las calles, procesiones de Semana Santa llenando el aire de incienso y pasos pesados. Pero para mí, Paula, era una estación de tormentas internas. El casi beso bajo la lluvia me había dejado marcada, como una saeta clavada en el pecho. En clases fingía indiferencia, pero mi pluma se detenía cada vez que Mónica entraba, su presencia un imán que atraía mi mirada traidora. Ella, por su parte, redoblaba la hostilidad. En un seminario sobre ética jurídica, me interrumpió con un tu idealismo Snaif, Paula, como creer que el amor conquista leyes. Sus palabras dolían porque eran ciertas, y porque ocultaban la verdad que ambas negábamos. El conflicto se agudizó cuando surgió el rumor. En la universidad los chismes corrían como el viento de levante, alguien nos había visto juntas en la romería, arrodilladas demasiado cerca, y las lenguas viperinas lo torcieron en algo sucio, prohibido. La hija del decano y la rebelde feminista, amantes, se susurraba en la cafetería. Mi familia lo oyó primero, mi padre, en una cena tensa en casa, dejó caer el tenedor. ¿Qué es esto de que sales con esa Vargas? Es una provocadora y tú, mi hija, no mancharás el apellido Ruiz con escándalos. Mi madre, pálida como una nazarena, solo me miró con ojos suplicantes. Paula, hijita, sé discreta. Sevilla juzga sin piedad. Me encerré en mi habitación, el rosario de mi abuela en la mesita recordándome el pecado que no había cometido, pero que deseaba con fiereza. Mónica, en cambio, lo enfrentó con fuego. En una asamblea estudiantil en el salón de actos, alzó la voz: los rumores son el veneno de los cobardes. Si alguien tiene pruebas, que hable. Si no, que se callen y estudien. La aplaudieron, pero después me buscó en los jardines del Alcázar, donde los naranjos susurraban secretos.
Esto es por ti, ¿sabes? Tu culpa por acercarte demasiado. Su tono era acusador, pero sus ojos, oh Dios, sus ojos me desarmaban, haciendo que el mundo girara en ejes invisibles. No soy yo la que se acerca a Mónica. Eres tú con tus notas, tus miradas. ¿Qué quieres de mí? Ella se rió amarga, quiero que desaparezcas de mi cabeza. Y se fue, dejándome con el corazón en la garganta. Ese fue el momento en que decidí confrontar mi secreto. Fui a ver a mi terapeuta, una mujer discreta en el barrio de Los Remedios, recomendada por una amiga del grupo LP de la uni. Paula, el deseo no es un crimen, me dijo mientras el té de manzanilla humeaba entre nosotras. En Sevilla, hemos quemado brujas por menos, pero tú no eres una. Eres humana. Lloré por primera vez en años confesando los sueños, las miradas, el vértigo que Mónica provocaba en mí. Es ella o nada, admití. Pero ella me odia. La terapeuta sonrió, el odio es el disfraz del miedo, mi niña. Y en Andalucía, el miedo se baila como un fandango. Armada con esa frágil valentía, busqué a Mónica en su piso en el centro, un ático con vistas a la catedral que olía a libros viejos y jazmín. Llamé a la puerta un sábado por la tarde, el sol filtrándose por las celosías. Ella abrió en bata, el cabello revuelto, ojos hinchados de insomnio. ¿Qué haces aquí?, gruñó. Entré sin permiso, el pulso martilleando como tambores de Semana Santa. Necesito saber la verdad. ¿Qué somos? ¿Enemigas? ¿Algo más? Ella se apoyó en la pared, cruzando los brazos como escudo. Somos nada, Paula. Tú con tu familia perfecta, yo con mis ruinas. Mi madre murió sabiendo que amaba a una mujer, y mi padre lo ocultó todo para proteger el apellido Vargas. ¿Entiendes? Soy un escándalo andante. Su confesión me dejó sin aliento. El poema que había visto, el amor no correspondido, era por su madre, no por mí. Pero en su voz había un hilo de algo más, ¿y tú? Tú me miras como si pudieras salvarme. Nos sentamos en el suelo, rodeadas de libros de Calderón y Góngora, y hablamos por horas. Ella me contó de su infancia en un pueblo del Aljarafe, donde su madre, una cantaora de flamenco, escondía su relación con una bailarina en los camerinos de Tablaos. La encontré un día, besándola. Mi padre la separó con gritos y amenazas. Mamá se fue apagando desde entonces. Lágrimas surcaban su rostro y yo, impulsiva, la abracé. Su cuerpo se tensó, luego se derritió contra el mío, un sollozo ahogado en mi hombro. No llores, murmuré mi mano en su cabello. No estoy sola. Ese abrazo fue el primer puente frágil como un puente de barca sobre el Guadalquivir. Pero los puentes se rompen fácil en Sevilla. La semana siguiente, en un debate televisado por la radio universitaria sobre derechos LGTBI, Mónica defendió la causa con pasión, citando el caso de su madre veladamente. Yo intervine elogiándola públicamente. Mónica Vargas no solo habla, vive la lucha. El micrófono captó mi voz quebrada, y al día siguiente los rumores explotaron. Mi padre irrumpió en mi piso, rojo de ira. Te has expuesto. ¿Qué dirá la gente? Eres mi hija, no una activista loca. Discutimos hasta el amanecer, sus palabras como latigazos. Si sigues por este camino, olvídate de la herencia. Elige, familia o esa aberración. Me marché temblando, refugiándome en casa de una amiga en Triana. Mónica me encontró allí, golpeando la puerta a medianoche. Leíste el chat grupal, ¿verdad? Alguien filtró nuestro debate como prueba de lo nuestro. Su rostro era una máscara de pánico. Mi padre me desheredará si sale a la luz. Él sabe lo de mamá y lo enterró. La arrastré adentro, el olor a frituras de la calle filtrándose. Entonces luchamos juntas, propuse. Ella negó con la cabeza, no puedo. Tú no entiendes el peso de los secretos en esta ciudad. Sevilla devora a los que se salen del guión. Pero en sus ojos vi la grieta, quería creer. Decidimos un pacto, distancia pública, cercanía privada. Nos veíamos en rincones ocultos, el laberinto del Alcázar al atardecer, donde los setos susurraban confidencias, un café escondido en el barrio Santa Cruz con mesas bajo parras. Allí compartíamos miedos. Yo le conté de mi madre, de cómo había encontrado cartas de un amor juvenil,
una mujer de su juventud en el coro de la catedral, quemadas en secreto. Ella eligió el silencio por nosotras, dije. Mónica tomó mi mano, no elijas lo mismo. Ese toque fue fuego lento, un preludio a confesiones mudas. Cada mirada suya me debilitaba las rodillas, un desmayo inminente que solo ella provocaba. El primer beso llegó en mayo, durante la feria de abril. Sevilla era un torbellino de lunares y volantes, casetas llenas de rebujito y bulerías. Nos escabullimos a una caseta privada, alquilada por su familia, pero vacía esa noche. El cante rasgaba el aire, un lamento por amores imposibles. Bailamos sevillanas torpes, riendo de nuestra ineptitud. Eres un desastre, dijo ella, pero su mano en mi cintura era firme. La música cesó y en el silencio sus labios encontraron los míos, suaves, urgentes, sabiendo a vino y azahar. El mundo se disolvió, solo existíamos nosotras, dos almas enredadas en un abrazo que desafiaba siglos de tradición. Pero la felicidad en Sevilla es efímera como el azahar. Días después, un email anónimo llegó a mi bandeja, fotos borrosas de nosotras en la caseta, tomadas desde las sombras. Adjunto una amenaza: publicaré esto si no retiras tu candidatura a las becas de posgrado. Mónica no lo vale. Mi estómago se revolvió. ¿Quién? El remitente era falso, pero el daño real. Se lo mostré a Mónica en el parque, bajo un banco de mármol. Es mi padre, dijo ella, pálida. O alguien de su círculo. Quiere protegerme. A su manera. La traición nos golpeó como una procesión en Cuaresma, pesada, inexorable. El verano de 2019 cayó sobre Sevilla como una capa de bochorno implacable, el Guadalquivir convertido en un espejo de calor que distorsionaba la realidad. Yo, Paula, caminaba por las Ramblas con el peso de esas fotos en el bolsillo de mi mochila, un talismán maligno que me recordaba la fragilidad de nuestro secreto. Mónica y yo habíamos acordado silencio, nada de mensajes, nada de miradas en el campus casi desierto. Pero el vacío dolía más que la exposición. En las noches, tumbada en mi piso con el ventilador zumbando como un lamento, revivía el beso de la feria, sus labios, su aliento, la forma en que mi cuerpo respondía con una urgencia que me avergonzaba y exaltaba. ¿Era amor? ¿O solo la adrenalina de lo prohibido en una ciudad donde el amor se mide por cruces y velas? El conflicto estalló en julio, durante las vacaciones que pasé en un pueblo del interior, Cazalla de la Sierra, huyendo del calor y de mí misma. Mi madre me acompañó, su presencia un bálsamo silencioso. Paseábamos por olivares plateados, hablando de todo menos de lo esencial. Paula, tu padre te quiere, pero el miedo lo ciega, dijo una tarde, mientras pelábamos higos en el patio. Como a mí me cegó. Sus palabras abrieron una brecha. ¿Qué quieres decir, mamá? Ella dudó, sus manos temblando. Tu tía Carmen. No era solo mi hermana. Era mi mundo. Pero elegí el matrimonio, la familia, por ti. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Abracé a mi madre por primera vez en años, entendiendo que los secretos generacionales eran cadenas que nos ataban a todas. Regresé a Sevilla renovada, decidida a romper el ciclo. Busqué a Mónica en su piso, pero la puerta se abrió para un hombre de traje impecable, su padre, el decano Vargas, con ojos como los de ella pero endurecidos por años de poder. Paula Ruiz, ¿verdad? Mi hija no está. Y si sabes lo que te conviene, aléjate. Su voz era un siseo cortés, pero la amenaza latía debajo. Señor, solo quiero hablar con ella. Él sonrió frío. Hablar es peligroso en esta ciudad. Recuerda lo que le pasó a la madre de Mónica, amores equivocados llevan a tumbas tempranas. Me marché temblando, el eco de sus palabras como saetas en la espalda. Encontré a Mónica días después en la ribera del río al amanecer, donde los remeros surcaban el agua rosada. Estaba sentada en el muelle fumando un cigarro con manos nerviosas, un hábito que odiaba, pero que el estrés había revivido. Mi padre lo sabe todo, confesó sin preámbulos. Las fotos fueron su idea para protegerme de ti. Dice que eres una influencia tóxica, que arruinarás mi carrera. Su voz se quebró y tiró el cigarro al agua. Quiere enviarme a Madrid, a la Complutense, lejos de aquí. Lejos de nosotras. El pánico me invadió como una riada. ¿Y tú? ¿Qué quieres?
Ella se levantó, su silueta recortada contra el sol naciente. Te quiero a ti, Paula. Pero el precio. Dios, el precio es mi familia, mi futuro. Decidimos pelear, un plan audaz, presentar una queja formal contra el acoso anónimo en la universidad, usando las fotos como evidencia sin revelar su origen. Reunimos pruebas en la biblioteca, noches de confidencias robadas donde nuestras manos se entrelazaban bajo la mesa. Eres valiente, le dije una vez besando su frente. Ella sonrió vulnerable, solo cuando estoy contigo. Pero el entendimiento era una ilusión frágil. Una noche, mientras revisábamos documentos, su teléfono vibró, un mensaje de su padre. Si sigues con esto, revelaré el secreto de tu madre. No solo a la universidad, sino a los periódicos. Sevilla devorará su memoria. Mónica palideció, soltando mi mano como si quemara. No puedo, susurró. No por mí, sino por ella. La traición llegó como un mazazo en agosto, durante la vela de Santa Ana en Triana. El barrio era un carnaval de farolillos y frituras, el río iluminado por barcos danzantes. Nos habíamos citado en secreto para celebrar el envío de la queja. Pero ella no apareció. Esperé horas, el bullicio convirtiéndose en burla. Al amanecer, un email: lo siento, Paula. Retiro la queja. Es mejor así. No me busques. Mi mundo se derrumbó. Corrí a su piso, golpeando la puerta hasta que los vecinos asomaron. Ella abrió ojeras profundas. Vete. Mi padre ganó. Me voy a Madrid mañana. ¿Por qué me traicionas?, grité, lágrimas cegándome. Porque te amo demasiado para destruirte conmigo, respondió, su voz un hilo. Intenté besarla, pero se apartó. Esto duele más que el odio. La puerta se cerró y yo caí de rodillas en el pasillo, sollozando como una niña perdida en la Macarena. Los días siguientes fueron un infierno. Sevilla, mi amada, se volvió opresiva, las campanas de la catedral tañendo juicios, el azahar marchitándose en las aceras. Mi padre, enterado por chismes, me ofreció consuelo hipócrita. ¿Ves, hija? Las tentaciones llevan a la ruina. Vuelve a casa. Rechacé su mano, mudándome temporalmente con mi madre a un piso en el Arenal. Allí, entre cajas de recuerdos, ella me confesó más, cartas amarillentas de su tía Carmen, promesas de un amor que el miedo ahogó. No cometas mi error, Paula. Lucha. ¿Pero por quién? Mónica había elegido el silencio, el exilio. El malentendido se profundizó cuando recibí una carta suya, días después de su partida. Manuscrita con su letra afilada: no es traición, es sacrificio. Mi padre amenazó con desheredar a mi hermano pequeño, el único inocente. Te amo, pero el amor en nuestra familia es un lujo que no podemos pagar. Olvídame. Lágrimas emborronaron la tinta. ¿Sacrificio o cobardía? El dolor se volvió rabia. Publiqué un artículo anónimo en el boletín, denunciando el nepotismo en la universidad, apuntando veladamente a los Vargas. Fue mi venganza, pequeña y amarga, que escaló el escándalo. Prensa local recogió el guante: corrupción en las alturas de la Hispalense. Mónica regresó en septiembre no como promesa, sino como tormenta. El curso empezó con ella en el tren desde Madrid, pálida y demacrada. Me encontró en la primera clase, sus ojos suplicantes. Leí tu artículo. ¿Por qué? Porque me rompiste, respondí, voz helada. Pero bajo la mesa, su pie rozó el mío, un ruego silencioso. La enemistad renació más feroz, debates donde nos destrozábamos mutuamente, miradas que eran dagas envueltas en seda. Sin embargo, en privado, nos buscábamos. Una noche en un tablao de flamenco en la Alameda, nos encontramos por azar. El cante de la cantaora, un lamento por desengaños, nos envolvió. Baila conmigo, dijo ella, extendiendo la mano. Bailamos cuerpos cercanos en el ritmo gitano, el sudor mezclándose. No te odio, confesé al oído. Yo tampoco, murmuró, y en un rincón oscuro nos besamos de nuevo, desesperadas, sabiendo que el abismo nos esperaba. Pero el alto trago llegó en octubre, durante un congreso nacional en la facultad. Invitadas como panelistas en un foro sobre derechos queer en el derecho español, nos enfrentamos a un auditorio hostil, conservadores locales citando la doctrina católica, feministas radicales acusándonos de diluir la lucha.
Mónica habló primero, su voz firme: el amor no es privilegio, es derecho. Y en Andalucía, donde quemamos libros de Lorca por desviados, debemos gritarlo más alto. Aplausos tibios. Mi turno, pero el amor traiciona. Nos une y nos parte como familias que exigen silencio. Mis ojos en los suyos, un duelo público. En la recepción posterior, en los salones del ayuntamiento, su padre se acercó, copa en mano: bien jugado, señoritas. Pero recuerden, en Sevilla, los secretos salen a la luz como el sol al mediodía. Esa noche en mi piso, Mónica apareció llorando. Me ha confesado todo. Las fotos, las amenazas. Y peor, él sabía lo de mi madre desde siempre y la dejó morir sola para salvar la reputación. Colapsó en mis brazos, su cuerpo temblando. Lo odio, Paula. Por primera vez, lo odio. La sostuve besando sus lágrimas: entonces libérate. Conmigo. Hicimos el amor con la ternura de los perdidos, no pasión carnal, sino unión de almas, cuerpos entrelazados en sábanas que olían a azahar seco. Al amanecer juramos romper el ciclo, denunciaríamos a su padre juntos. El otoño de 2019 tejió su manto de hojas secas sobre Sevilla, un tapiz melancólico que contrastaba con la vorágine interna que nos consumía a Mónica y a mí. Habíamos cruzado el umbral, ya no éramos enemigas solas, sino amantes en las sombras, robándonos momentos en los callejones de la Judería, donde las paredes de cal blanca guardaban ecos de conversos y herejes. Pero el amor en nuestra tierra de pasiones extremas no era un refugio, era un campo de minas. Cada caricia suya me recordaba el riesgo, mi familia, al borde del abismo, la suya, un volcán a punto de erupción. Somos como las saetas de Semana Santa, le dije una mañana, mientras desayunábamos café solo en mi cocina diminuta. Hermosas pero fugaces, destinadas a herir. La decisión de denunciar a su padre fue el primer acto de rebeldía verdadera. Reunimos evidencias en secreto, correos filtrados por un primo de Mónica, testigos de sus manipulaciones en la universidad. Presentamos la queja en el rectorado un martes gris, el viento de levante azotando las palmeras del parque. Esto nos destruirá, advirtió ella, su mano en la mía bajo la mesa de la oficina. O nos salvará, respondí besando sus nudillos. El rector, un hombre ecuánime con bigote de mosquetero, prometió investigación discreta. Pero en Sevilla, la discreción es un mito. Al día siguiente el ABC publicaba un artículo velado: escándalo en la Hispalense, nepotismo y secretos familiares. La reacción de mi padre fue un terremoto. Irrumpió en mi piso esa noche, mi madre siguiéndolo como una sombra arrepentida. Has arruinado todo, Paula. Aliada con esa familia podrida, exponiéndonos a la prensa. ¿Por una fantasía? Su rostro surcado de venas era el de un torero herido. Mi madre intervino, voz temblorosa: déjala a Antonio. Yo también guardé secretos por amor. Él la miró como si la viera por primera vez. ¿Qué has dicho? Ella confesó entonces ante todos, las cartas de Carmen, el amor truncado, la vida de medias verdades. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por sus sollozos. Perdóname, hijita. Te fallé. Mi padre se marchó sin palabras, la puerta cerrándose como un veredicto. Mónica enfrentó lo suyo en una cena familiar en su mansión del Parque de María Luisa, un palacio de azulejos y retratos ancestrales. Me contó después, acurrucada en mi cama, el cuerpo marcado por la tensión, gritó, amenazó con desheredarnos a todos. Pero mi hermano pequeño, Javier, de 14 años, se puso de mi lado. Papá, mamá te amaba a su manera. Déjala en paz. Lágrimas calientes mojaron mi pecho. Somos libres, entonces, murmuré. Pero la libertad tenía garras, anónimos amenazantes empezaron a llegar, cartas en mi buzón con recortes de prensa sobre traidoras. Una noche alguien pintó en mi puerta: mariconas fuera de Sevilla. El miedo se instaló, un huésped no invitado. Aún así nuestro amor floreció en la adversidad. Paseos al atardecer por el Guadalquivir, donde los barcos de remo surcaban aguas teñidas de oro, y nos contábamos sueños, yo abogada de derechos humanos en Estrasburgo, ella, jueza en el Tribunal Supremo, rompiendo techos de cristal. Contigo lo creo posible, decía, su cabeza en mi regazo bajo un puente. Sus miradas seguían desarmándome, un vértigo dulce que me hacía tambalear, como si el mundo entero girara a su ritmo.
Pero el conflicto interno la carcomía. A veces te miro y quiero huir, Paula. Por si te arrastro al abismo conmigo. El malentendido fatal surgió en noviembre durante la Alsants, cuando las flores cubrían las tumbas del cementerio de San Fernando. Visité la de mi abuela, dejando crisantemos blancos, y allí, por azar, encontré a Mónica ante la de su madre. Venía a pedirle perdón, dijo, voz ronca. Nos abrazamos entre lápidas, el viento susurrando oraciones. Pero al día siguiente vi una foto en redes, ella, sonriendo con un grupo de excompañeros de Madrid, una mujer morena a su lado, brazo sobre su hombro. El pie de foto, reencuentros que curan. Mi corazón se astilló. ¿Me había mentido? ¿La distancia de meses pasados había reavivado algo? La confronté en el campus, bajo la lluvia fina de levante. ¿Quién es ella? ¿Tu sacrificio fue por esto? Mónica palideció, lluvia pegando su cabello a la frente. Es mi prima, Paula. Solo familia. ¿No confías en mí? La duda era veneno, después de tu carta de la traición. ¿Cómo? Gritamos palabras como cuchillos, eres paranoica, y tú cobarde. Ella se fue corriendo, dejándome sola con el aguacero, el agua mezclándose con lágrimas. Esa noche sola en mi piso, bebí demasiado manzanilla con anís, reviviendo cada traición pasada. Al amanecer, un mensaje suyo, ven al Alcázar. Por favor. Fui, el corazón en vilo. En los jardines, bajo el naranjo donde todo había empezado en sueños, me esperaba con una carta en la mano, la confesión completa de su padre, firmada, admitiendo las manipulaciones. Lo obligué anoche. Por nosotras. Pero mi rabia era un muro, tarde. Me has roto demasiadas veces. Ella cayó de rodillas, sollozando, te amo, Paula. Cada mirada tuya es mi salvación y mi ruina. La escena era dantesca, dos mujeres destrozadas en un edén de azulejos, el sol filtrándose como juicio divino. Extendí la mano, pero el malentendido había cavado demasiado profundo. Necesito tiempo, dije, y me fui, dejándola allí, rota. La universidad se convirtió en campo de batalla. En clases nuestras intervenciones eran duelos, yo acusando sistemas opresivos, ella defendiendo reformas graduales. Pero bajo la superficie el anhelo bullía. Amigas mediaron, estáis locas la una por la otra. Dejad de castigaros. Mi madre, transformada por su confesión, me visitó, el amor queer no es pecado, hijita. Es el más puro porque nace de la valentía. Sus palabras me ablandaron, pero el orgullo era tenaz. El clímax inesperado llegó en diciembre, durante la cabalgata de Reyes. Sevilla era magia infantil, carrozas de caramelos, pajes lanzando dulces desde alturas. Mónica y yo habíamos sido invitadas a un evento benéfico en el Teatro de la Maestranza, por nuestra colaboración en derechos. Fingimos cortesía en el escenario, pero en el camerino, solos, explotó la tormenta. No soporto verte con otros, confesé, acorralándola contra el espejo. Y yo no soporto perderte, replicó, sus labios capturando los míos en un beso feroz, desesperado. Caímos en un abrazo que era rendición, cuerpos temblando de alivio y rabia. Perdóname, susurró. Solo si me perdonas tú, respondí. Pero el destino intervino cruel, su padre, enterado del beso por un testigo, irrumpió en el teatro esa noche. Basta. Mónica elige, yo y la familia, o esta. Ilusión. Su voz retumbó en el pasillo, atrayendo miradas. Ella lo miró, ojos llameantes, elijo la verdad, padre. Como mamá nunca pudo. Él se marchó derrotado, pero no sin una última puñalada, perderás todo. Al día siguiente la universidad suspendió la investigación, presiones desde arriba. El dolor nos unió más, mudamos juntas a un piso modesto en el Pumarejo, un puente sobre el río que simbolizaba nuestro frágil lazo. Allí, en noches de guisos caseros y Lorca recitado a media luz, curamos heridas. Cada vez que me miras, sigo queriendo desmayar, le dije una vez, riendo. Bien, porque yo quiero que lo hagas, respondió besándome con la ternura de los sobrevivientes. El invierno de 2020 amaneció en Sevilla con una niebla traidora, envolviendo la Giralda en velos grises que parecían reflejar el limbo en que vivíamos Mónica y yo. Habíamos ganado batallas, el amor declarado, el piso compartido,
la confesión de mi madre que reconcilió a mi familia en una cena navideña tensa pero esperanzada, pero la guerra continuaba. Su padre, acorralado, había dimitido del decano adjunto, un escándalo que salpicó los periódicos como aceite en sartén caliente. Venganza, murmuraban los conservadores en los corros de la campana. Para nosotras era justicia a medias. Javier, su hermano, nos visitaba en secreto trayendo aceitunas de su abuela y preguntas inocentes: ¿por qué papá está tan triste? Mónica lo abrazaba, lágrimas ocultas, porque el mundo cambia, pequeño. Y duele. Mi propia familia navegaba aguas turbulentas. Mi padre, tras semanas de silencio, apareció un domingo en nuestro piso, sombrero en mano como un penitente en procesión. He sido un idiota, admitió, voz ronca. Tu madre me contó todo. Sobre Carmen, sobre ti. Perdóname. Lo abracé, el aroma a colonia vieja mezclándose con el de nuestro café. Solo si dejas de juzgar, dije. Él asintió y desde entonces sus llamadas eran de apoyo: lucha, hija. Como tu abuelo en la guerra civil. Sevilla, con su historia de resistencias, nos enseñaba que el perdón era un arte, no una rendición. Pero los conflictos no cesaban. En la universidad, un grupo ultraconservador, hijos de la tradición, inició una campaña: carteles en los pasillos con citas bíblicas contra desviaciones, boicots a nuestras clases. Una noche volvieron a pintar nuestra puerta: pecadoras. Mónica, que había empezado a dormir con luz encendida, rompió: no puedo más, Paula. Quiero irme. A Barcelona, donde nadie nos conozca. Su propuesta fue un puñetazo: ¿huir? Después de todo. Discutimos hasta el alba, voces eco en las vigas del Pumarejo. No es huir, es sobrevivir, insistió. Yo, terca como el olivo andaluz, repliqué: sobrevivir no es vivir. Aquí está nuestra raíz, nuestro flamenco. El malentendido final, el más profundo, surgió de un secreto que ella guardaba desde el principio. En febrero, durante el carnaval, cuando Sevilla se disfrazaba de sátira y máscaras, encontré una caja bajo su cama, cartas de su madre, no solo a la amante sino a Mónica misma. Hija mía, si lees esto, sabe que te amé más que a nadie. No repitas mi error, ama sin cadenas. Pero entre las páginas, una nota reciente: Mónica había estado en terapia en Madrid, diagnosticada con ansiedad crónica, agravada por la muerte de su madre. No te lo dije porque temía que me vieras débil, confesó cuando la confronté, lágrimas como lluvia de febrero. ¿Débil? Eres la más fuerte que conozco, grité, pero el dolor era crudo. ¿Cuánto más ocultarás? ¿Somos enemigas de nuevo? Ella cayó de rodillas, como en el Alcázar meses atrás. No. Somos amantes, pero el miedo me come viva. Cada mirada tuya es luz, pero también terror. ¿Y si te pierdo como perdí a mamá? La abracé, el disfraz de arlequín olvidado en el suelo. No me perderás. Pero prométeme, nada más de secretos. Juramos bajo la lluvia carnavalera, besándonos en una plaza llena de risas ajenas, nuestro amor un grito mudo en la multitud. El clímax inesperado estalló en marzo, con la pandemia asomando como un fantasma. El mundo se confinó, Sevilla vacía como un tablao sin público, el Guadalquivir solo testigo de nuestro encierro. En nuestro piso el tiempo se estiró, cocinábamos paella con lo que había, veíamos películas de Almodóvar acurrucadas, susurrando diálogos de todo sobre mi madre. Pero el encierro sacó demonios. Mónica tuvo un ataque de pánico una noche, gritando por su madre, rompiendo un plato. Yo la calmé cantándole una nana andaluza que mi abuela me enseñó. Eres mi hogar, murmuró después. Sin embargo, su padre llamó: vuelve, Mónica. La universidad te readmitirá si retiras la denuncia. Por Javier. La tentación la rozó, vi en sus ojos el sacrificio renaciendo. La decisión difícil llegó en una videollamada con el rector. Ofrecían un acuerdo: silencio a cambio de ascenso para mí en un programa de becas europeas. Acepta, Paula. Mereces volar, dijo Mónica, voz quebrada. Sin ti, no. Rechacé y ella, inspirada, hizo lo mismo con su padre: no más pactos. Amo a Paula, y eso es mi verdad. Su rechazo fue el catalizador, el escándalo explotó en prensa nacional, la hija rebelde contra el patriarcado sevillano. Apoyos llovieron, manifestaciones virtuales, cartas de solidaridad de feministas andaluzas. La traición final, la más dolorosa, fue autoinfligida.
En abril, con el Confinro aliviándose, Mónica recibió una oferta de Madrid, una plaza en el Ministerio de Justicia, soñada. Es mi chance, dijo, empaquetando libros. Mi corazón se hundió, ¿y nosotras? Vendrás conmigo, propuso. Pero el pánico me invadió, Sevilla era mi sangre, mi lucha. No puedo dejarlo todo. Discutimos, acusaciones volando como confeti de feria, egoísta, cobarde. Ella se fue esa noche a casa de Javier, dejando una nota: si me amas, lucha por mí como yo por ti. El abismo fue total. Días de silencio, Sevilla despertando a la normalidad con terrazas llenas, pero yo vacía. Mi madre vino trayendo empanadas, el amor verdadero no ata, libera. Recordé sus palabras sobre Carmen, la perdí por miedo. No lo hagas tú. Tomé el tren a Madrid, el paisaje andaluz desfilando como recuerdos. La encontré en un parque cerca de la Complutense bajo cerezos en flor, irónico, flores prestadas en tierra ajena. Me equivoqué, dije, voz temblorosa. Sevilla es hogar, pero tú eres mi alma. Ella corrió a mis brazos, sollozando, te esperé. Cada mirada tuya, incluso en sueños, me mantenía viva. Regresamos juntas a Sevilla en mayo, el sol bendiciendo nuestro reencuentro. El final fue humanamente imperfecto, su padre, roto, pidió perdón en una carta, prometiendo terapia familiar. Mi padre nos invitó a una cena, donde brindamos por nuevos comienzos. No todo sanó, cicatrices quedan, como en el flamenco, pero elegimos el amor sobre el miedo. Hoy, años después, miro a Mónica en nuestra casa en Triana, y cada vez que me mira, sigo queriendo desmayar. No de vértigo, sino de gratitud. En Sevilla, donde las pasiones arden eterno, encontramos nuestra saeta, no para herir, sino para elevarnos. Somos enemigas del pasado, amantes del presente. Y en el futuro, quién sabe. Pero juntas somos invencibles.